Teman-teman semua, kali ini kita akan makan, ini namanya gohu. Gohu itu seperti asinan, tapi ini pepaya, biasanya pakai buat timun, tapi ini pepaya. Kita coba ya teman-teman. Oke, ini dia teman-teman, buah pepayanya. Kita coba ya. Asin, manis, gurih. Kuahnya ini pakai gula aren, makanya agak seperti merah, warna merah. Mantap. Di luar hujan.